Desde aquí se comienza a pegar los pétalos en espiral y un poco más abajo de los demás pétalos. Necesitamos cinta satinada blanca, encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona, brocheta. Corta una pieza de cinta con esta medida de largo. Sella los bordes con el fuego del encendedor. Con un plumón realiza líneas cortas verticales a lo largo de la cinta. Con el lado opaco hacia arriba, dobla una punta hacia el centro, sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Dobla la punta del otro extremo de la cinta hacia el centro y sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. En total son 15 pétalos. Sepáralos en 2 grupos. Toma un pétalo. Agrega una pequeña gota de silicona en el centro. Dobla y presiona para que pegue bien. Así queda con un doblez. Repite el mismo procedimiento en todos los pétalos restantes. Esto permite darle más volumen a la rosita. Toma un pétalo del grupo 5. Inserta la brocheta en uno de los lados. Aplica silicona en la punta. Acomodas y presionas para que pegue. Gira el trabajo. En la parte satinada, aplica un hilo de silicona. Enrolla. Y observa que la punta queda hacia arriba. El centro del segundo pétalo, colócalo donde se cerró el primer pétalo. Pega las puntas hacia arriba. El pétalo 3, colócalo al frente del pétalo 2. El pétalo 4, colócalo al frente del pétalo 3. El centro del pétalo 5, colócalo en el borde del pétalo 4. Desde aquí se comienza a pegar los pétalos en espiral y un poco más abajo de los demás pétalos. El pétalo 6 se coloca en el borde del pétalo 5. Repite el mismo procedimiento hasta acabar con todos los pétalos. Observan que en cada vuelta
el pétalo se pega un poco más abajo. Y así queda finalmente, con este lindo diseño en el borde de los pétalos. Si te gustó el video, por favor apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!